Holly Jenkins. A hwnna'n fler gan Holly Jenkins yn syth I draed Seintiau Newydd. Francis Jones heibio I Jenkins. Francis Jones yn cyrraedd Lexi Jones. A mae hwnna wedi mynd I gefn yr hwyd yn barod. O fewn y 5 munud agoriadol yma ar neuadd y parc. A mae'r tîm cartra ar y blaen yn barod. Gwaith da lawr y dde gan Seintiau Newydd a Maria Francis Jones. A'r bel yn cyrraedd Lexi Jones yn y canol. A hitha yn hawdd yn rhwydo. Y bas yna gan Dunkley ddim yn ddigon cywir ac mae'n ôl yng Nghrysau Melyn y Barri. Honna ymlaen yn chwilio am Pris. Cangymeriad gan Tiggy Webb yn reid y bel ar blat I Ellie Pris. Ac Ellie Pris am y 4ydd tro yn y gyngrair y tymor yma yn cyrraedd cefn y rhwyd ac yn unioni'r sgôr i'r Barri. Da ni heb chwarae 10 munud yma eto ac mae'n gyfartal 1-1 yn barod rhwng y Seintiau Newydd a'r Barri. Lewis yn gweld Maria Francis Jones yn y cwrt Cosby a Maria Francis Jones yn taro'r trawst. Oes na ail gyfla? Lexi Jones ddim cweit yn cysylltu a dihangfa i'r Barri yn fanna. Gymaint o le gan Maria Francis Jones I lawr y dde i'r Seintia. Anlwcus iawn I daro'r trawst. Dihangfa i'r Barri. Tir I mewn I hanner y Barri. A mae yna gi ar y cae. Dwi'n meddwl bod fi wedi gweld hyn o'r blaen. Nick Pratt y dyfarnwr wedi chwythu chwiban am eiliad. Da ni methu parhau ar hyn o bryd gan bod na ymwelydd annisgwyl ar y cae. Leah Lewis sydd yn ceisio I hebro oddi ar y cae. Cynnig gan Grysa Gwyn yn gwneud yn dda I gael y bel ymlaen. Emily Freeman sy'n cyrraedd yn y gyntaf ac yn cael y croesiad at Ellie Pris. Oes na gyfla? Gwaith da gan golwr Seintiau Newydd. Becca Elliott yn fanna yn dod allan ac yn hawlio'r bel. Oes na hwnna wedi bod yn gyfla gwych I Ellie Pris. Odland. Mond at draed Sophie Phillips sy'n canfod Kendrick Jones. Seintiau Newydd ar ymyl y cwrt Cosby. Y croesiad gan Tir ac oes na gyfla I Lexi Jones. Mae'n taro'r postyn. A mi hwnna wedi bod yn gyfla gwirioneddol I Lexi Jones sgorio I hael o'r prynhawn a rhoi y Seintiau nôl ar y blaen. Anlwcus iawn I daro'r postyn.